الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Jumla samiin hadarat, murubbi ókkol, ustad ókkol, macayekh, ahbab ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí onora bekkún sehét wa afiyotor maze asón, cántir maze asón. Allah subhanahu wa taala añára onora bekkúnore jumla ibtila masaib inottu mahfuz rakók. Amin ya rabbil alamin. Ó, yián to hoddin óite loiyóre ekkán mosala duraduri gorér, guruf bátor maze goijjá garar, social mediar maze. Mosala yián óilde ki jihadud dafa. Ehón añárar hás goríyore añárar Arkanor maze Ruáingga koumor uore ze zulum ór, inor mutaallika jihad gorá zaibo ki no zaibo? Te ehón totobbu talac goríyore ulama ókkol bekkún ettefak óiye de ki, ziba jihadut tolab ziba asé bilkul najayez Arkanor maze. Tóile ehón ulama ókkolor mabainor maze, hás gorí Ruáingga ulama ókkolor mabainor maze ektelaf ói giyé goi, jihadud dafa ziba asé ibar loiyóre. Baáze hoódde ki jihadud dafa moshru, jayez, baáze hoódde ki jihadud dafa iba udda gorí no fariba. Zendilla niki jihadut tolab iba jayez nai, endilla jihadud dafa udda jayez nai Arkanor maze. Baáze hoódde ki, Kuran hadisor dalailor dara jihadud dafa ziba asé iba jayez. Yiánor maze ektelaf óiye. Te añí ektelafore muúntu diyore onorar yani ektelafat, xilafat, inor hol goríbolla buli ore uggwá hadis corif anni, inor kissú añí hululor mikká sinta bábona gorim. Tóile ehón foila sáte añárattu zana foredde ki jihadut tolab hare hoó, jihadud dafa hare hoó. E duwán ciz añárattu zana foribo. To jihadut tolab hoó de, masalan, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba keram só, yani bout zagar maze lorai goijje, eri totobbu talac goríyore tuwai tuwai saite gile bekkún jihadud dafa aksoriyot fa za. Toi ek forik arek forik musolman kaferor mabainor maze bekkúnore hoódde ki tuáñra Islam kobul goró. Zene Rosul sallallahu alaihi wasallam Hirkal, yani Kisra, endilla gairuhu badcár hañsé resala diye, tuáñra Islam kobul goró, noóile de tuáñra añára, tuáñra añárar loi ki óibo, lorai óibo. Endilla elan goríyore, tuáñra tolob ín no mainle tuáñrar loi añára ki goijjum, lorai goijjum. En hoiyóre de asé tará ziín rasail di feçáiye, ziín juab diye, baáze juab no de. Ei ciz ín de asé jihadut tolab loiyóre taalluk raké. Jihadut tolab íba, íballa buli oli ulamar zorurot, oli ulamar sára jihadut tolab ói no fare. Ar wasail, asbab, hone goribo, hoçé goribo, ki goribo, keéngori goribo, ín bekkún cúrut mutawafir táa foribo. Te lehaza Arkanor maze jihadut tolab íba honodin ói no fare, mustahil. E cúrut ekkán mana za. Toiyib, ehón jihadud dafa ziba asé, íbar loi ektelaf óiye, ulama ókkolor mabainor maze, baáze hoódde ki moshru, baáze hoódde ki bodda moshru no. Te yiánor maze aiyóre, añí uggwá hadis corif anniya, hadis corif íba loi istidlal gorér baáze báiyainde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, yani, ketal goríbolla ejazot diye ek sahabi, Rosul sallallahu alaihi wasallam dorbarot aiyóre hoódde ki, one yiánor mutaallaka onor fatawa ki, onor rai ki? يا رسول الله، أرأيت إن جاء رجل يريد أخذ مالي. Añár mal loi félaibolla sar ezzone aiyóre, yiánor mutallaka one keén hoó? قال: فلا تعطه مالك. Tor mal no dis ítare. Yáni nahok zobordosti goríyore añár mal leféla ta zar fala nai. Hoóde tor mal ítare no dis. Rosul sallallahu alaihi wasallam fatawa yián. قال أرأيت إن قاتلني. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam ttu sahabi íbaye abar fusár lor. One yiánor mutallake onor fatawa ki? Íbaye zodi añáre mare, zobordosti, yáni zobordosti gorí leféla ta sar. Endilla óile, قال قاتله. Rosul sallallahu alaihi wasallam, tuiyó mar, tore maille tuiyó mar. Abar sahabi íbaye abar fusár lor Rosul sallallahu alaihi wasallam ttu. قال أرأيت إن قتلني. Zodi íbaye maramarir mazé añí mori giyói de óile ká, añáre íte mari félaiye dóro. قال فأنت شهيد. قال أرأيت إن قتلته. Yáni uánor mutallaka ki hoó, maramarir mazé añí ítare mari félaiyi. Otóba íte añáre mari félaiye, añí otóba ítare mari félaiyi. قال هو في النار. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki ba, íte jahannamot. Kiyólla íte mu'tadi, íte zalem. Buijjó né? Toi íba Muslim Córifor mazé asé hádis córif íba, endilla Buhári Córifot asé, Muslim Córifor mazé hás gorí 140 nombor hádis. Hádis sahih. Íbar uore istidlal goríyore baz bái ende hoódde jihadud def íba mocru, íba jaiz. Sahih hádis. Tóile añárar báiyain, ó báiyain ókkol, onora zun jihadud def jaiz buli hoiyóre Arkanor mazé Rohingyare ziyán onora uccahita gorór, borangikta gorór, tarare théli dór, Rohingya hotát. Yiánor mutallaka hádis córif íbar mikká onora gour goijjíla? Hádise ki hoódde, ki hoitó saádde, onora ki buijjó? Yiánor mazé boro afsus. Hádis córif íba afrad loi taalluk, mujtama loi no. Ala sabilil misal, uggwá manúic ekkán góror, hodún manúic, hodún afrad ekkán góror mazé dhahait goillé dóro. Goliyóre mal tal zin asín lutmat gorí leféler, goru sól háriyoré leféler, só-sompotti leféler. Buijjón né? Te górwalaye u dhahait loiyóre maramari don. Dhahait loiyóre maramari don. Górwala. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallame ei hádis íbar zaga yián mazé tatbik di faribá. Kiyólla afrad loi taalluk, cóks loi taalluk, mujtama loi taalluk no hádis íba. Onora Arkanor jihador mutallaka difa nofs, yani jihadud def íbare, onora hádis íbare zodi tatbik diyóre sabit goittó saile, kiyólla Arkanor mazé mujtama loi taalluk, din loi taalluk. Ere hoódde ki, jihadud def íba jihad anin nafs, wa anil mal, wa anil ard, wa anid din. Sergán cizolla defa gora za. Ekkán óilde ki, añáre maitto sar, añí ítarloi mukabela goijjum. Ar ekkán óilde ki, añár mal lefélaito sar, añí ítare no diyum, ítarloi mukabela goijjum. Ar ekkán óilde ki, añár izzot luthito sar, mosolan, añár maa boin, añár zer fua, añár ahaliyar uore eteda goitto sar, añí ítarloi zeddúr fari eddúr ítarloi mukabela goijjum. Ar ekkán óilde din, añáre nomaz foitto no der, din moto solto no der, añí ítarloi defa goijjum. Iín bekkín cóksi afrad loiyóre taalluk. Wa amma ziba mujtama loi taalluk asé, iba hádis ibare tatbik no óibo. Noile onora sinta gorí sógoi. Kiyal goijjó né ze? Há, thani thuni ore buzai fariba, zodi buzaileyó ere hodún cúrut asé. Cúrut mane ere tonzimor dorhar, ettefak ettehador zorurot, wasailor zorurot. Etolla ulama ókkol ek hotár uore ettefak de. Añí jihadud def iba mocru iba goríbolla buliyóre añí ítarar uore galeb óiyum de yián añáttu sure táa foribó. Furafuri ekin táa foribó de, añí ítarloi mukabel gorí, añí ítarloi zitiyum yián. Yá yó añáttu, añí zodi komzur ói de óile, añí zodi leng ói de óile, añí zodi añdá ói de óile, añí zodi mazur ói de óile, añí zodi cólol ói de óile, añár mal uite leféler, añáttu eddúr estedad nái. Ei surotor mazé yó ulama ókkole hoódde ki tui ítarloi mukabel no goris. Kiyólla? ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Te tuñí zehón ítarloi mukabel gorí baijjá bari diyo, zehón tuáñr mal yián zehón íte loi zaite sar zobordosti gorí, tuñí zehón zobordosti goilló, tuñí zehón mal yián rai no fariba. Tuáñr zano zaibo goi, tuáñr malo zaibo goi. Te tuáñttu eddúr ciyur táka foribó de, tuñí ítarar uore galba óiba de yián. هل يعقل يا إخوان؟ Añára Arkanor mazé, añára to kafer loi mukabel gorír. Eddúr añárattu ekin, añára ítarar uore galeb óiyum de yiánor. Zodi mujtama loi taalluk raké de óile, e surotor mazé añárattu tanzimor dorhar, endilla murubbir zorurot, wasailor zorurot, takotor zorurot, eddúr añárattu ekin táka foribó de añára ítarar uore galeb óiyum de yián. Nukta saniya, dusra point. Dusra nombor point óilde, jihad, jihadud dafe hare hoó? Hóde añára bekkún zar zar borde dáiyore, kiyé kemfot, kiyé Malaysia, kiyé Saudi Arab, kiyé kiyé dái giyé goi. Ere Arkanor bútore zetará báiyain asé, ítara ducmon loi ki mukabel gorér? Añára, añárar hók, mal, izzot, iín bekkín añára eri diyóre añára agi goi. Kafer ókkolore théli di añára agi goi. Añárattu zetúnor mazé añárare maribálla aiccé, ze hálotor mazé añárare maribálla aiccé, hálotor mazé zodi añára ítaralloi baijjá bari ditam, maramari ditam, yián defa an nofs óito de. Yían honó góror mazé zai, honó afarador mazé zai, honó bostir mazé zai, bostir mazé óile uddá fura bosti cóor loi taalluk ói giyé, ziyán nize fordi nai. Toi yá to añára to agi ai zai baade abar hondilla de jihadun nafs. Ere zun asé, ítara zodi ducmon loiyóre zette maitto aiccé, ítarar loi mukabela gorer dóro. Ei yíanore jihadun nafs hoó zaibo. Yá de endilla añára Arkanor mazé fa no za. Yáni Mok aiccé, ducmon aiccé, aiyóre de asé, honó góror mazé, honó maiyafuare rep goittó sar, sompotti loi zaito sar, ítara górwalaye ítara loi mukabela goijjé. Yían jihadun nafs hoó zaibo. Jihadud dafe hoó zaibo. Kéyal goijjó né báiyain ókkol? Tóile yá to añára endilla mukabela gorí de ekkán dekír. Añára za zabote te añára dáiyore giyé goi ze zikká fari kiyá. Yíanore jihadul dafe kengori tuáñra etlak goríba? Hádisor mazé jihadul dafe zibá hádis asé, ibá afrad loi taalluk, cóks loi taalluk, mujtama loi taalluk no. Mujtama loi taalluk óite fura mujtamar mocuwarar uore ówa foribó. Yían yó añára Cék Al-Allama Fauzan, Mufti ul-Am Mamlaka Arabiya Saudiya, tañí ekkán beci cúndor tawdih goijjé yíanor mazé. Tañí hoódde ki, ebbere tuáñra bekkún ettefak ói baade jihadud dafe goillá, gorí baade tuáñra zittó. Fara ekkán tuáñra dec ekkán loi félaiye dóro. Yar baade uddá zodi tonzim no tákile, manamani no tákile, hoggúa munazzamat tákile, e munazzamate hoódde ki añí kamiyab óiyi de, uite hoódde ki añí jihad goijjí de, uite hoódde ki añár dara nosrot óiye de, ere ere ektelaf óiyore koum bekkún nize, zibar harbul ahaliya buli hoó, ebbe nize nize nizer koume maramari diyore hótom ói zaibo goi. Ektelaf óiyore. Etolla honó amiror matahate ham háwa óibo zodi mujtama loi taalluk óiye de óile. Jihadud dafe mazé foijjonto. Etolla murubbi ókkol, cisin hún loiyore taalluk raké. Añára zodi Kuran hádis no buzí, awamore zodi añára théli di de óile, ei surotor mazé añára katil listir mazé óiyum kiyamotor din. Etolla añárattún hone gorer, hoçé gorer, keéngori gorer, goríbo de inor dara ki óibo? Iín bekkín báfi za foribó añárattún. Iín Kuran hádis loi taalluk asé, Kuran hádise ejazot de yián saá foribó. Ó báiyain ókkol, kéyal goijjó né ze? Beca beci báiyain ókkol añár personal goille, hásor mazé goille, cisiyanore wazahat goríbolla, foriskar goríbolla. Etolla onora jihadud dafe zibá loiyore tuáñra jayez, nojayez kila kal goror, iín tuaito saito gile jihadul fard, yani jihadun nafs, jihadul afrad loi taalluk. Mujtama loi no. Mujtama óile óde óde oli ulamar zorurot óibo. Kiyólla ede mabainor mazé ektelaf óiyore koume koume hótom ói zaibo fisottún. Zodiyo ba nosrot óiye. Etolla hás gorí añára Rohingya zun asún bekkún duafa. Yián nukta salesa, tesra nombor point. Añára zedún Rohingya así bekkún duafa. Bas ke hoódde, añárar ki nam de, Maulana Cobbir Sattab, ekkán mokta fúnni de, hóde eçé Mokkar mazé ekkán ehtefalor mazé 50,000 riyal, 60,000 riyal hóros gorér. Añárar duafa hoó zaibo niki? Accá, larái hóde cíyanor mazé zoif udda koubi hare hoó? Añí añár biyar mazé añí de asé 1 lak tiya hóros goijjí dóro. Gozir fua óurot dibar cót, otóba fualla bou anibar cót. 1 lak tiya hóros goijjí de, etolla añáre cókticali hoó zaibo niki? Jihad hare hoó? Jihadolla hondilla sóru samanor zorurot? Añára jihad goijjóm de hár loi? Ki afrad loi, naki caab loi, naki hókumot loi? Zodi hókumot loi dóile, hókumotottú zendilla radar asé, zendilla drone asé, endilla tuáñttú no táa foribó. Sai, tuñí 1 lak tiya hóros gorí óre 1 lak tiya drone kino sai. Ezzon hom az hom 10% tuáñttú de cókti táa foribó. Te ehón one eggúa maincé tiya hóros gorér, esraf gorér, ekzonottú asé, duizonottú asé, kintu amal monzum nai. Añárattú tonzim nai. Hono murubbir matahate ham nai. Etolla buli one ekzon duizonottú foicá asé de yíanoré tuñí óre zadi kiyas gorí no fariba. Takotor mazé, kuwar mazé, iya mazé, tabir gorí no fariba. Añárattú amal monzum tákile, hono murubbi tákile, íbar matahate tiya joma gorí, hoddúr añárattún mizani óiye, uitarattú ofatittú ducmonottú hoón asé, ki añára kamiyab óiyum ki no óiyum, añára ze manúic din loiyóre ze hamman goitté sai, manúic un ham yíanor layek ne. Ze mujahidin buli hoiyóre, kuwat buli hoiyóre, añára de asé, ducmon loi mukabela goitté sair. E kuwat un, kuwat, yani kuwator layek ne, askorir layek ne, mujahidor layek ne. Yían añárattú saá foribó to. Etolla buliyóre, añára Rohingya zikka zikka, duafa, komzur. Larái hóde cíyan tokwiya loi taalluk, kuwat loi taalluk. Bil mumathal. Te añí kissú hotá hoilam, mumkin incállah thaim thaile aró hoiyum, aró wazahat goijjum. Aijja eddúr foijjonto rakí. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.